Nunc age Dardaniam prolem, quae deinde sequatur gloria, qui maneant Itala de gente nepotes, inlustris animas nostrumque in nomen ituras expediam dictis et te tua fata docebo. Ille vides puera iuvenisque inititur hasta. Proxima sorte tenet lucis loca, primus at auras aetherias Italo commixtus sanguine surget Silvius, Albanum nomen, tua postuma proles, quem tibi longaevos erum Lavinia coniunx educet silvis regem, regumque parentem, unde genus longa nostrum dominabitur alba. Proximus ille procas Troianae gloria gentis, et Capys et Numitor, et qui te nomine reddet Silvius Aeneas, pariter pietate vel armis egregius, si umquam regnanda ceperit Albam. Qui iuvenes, quantas ostentant, adspice viris, atque umbrata gerunt civili tempora quercu. Hi tibi nomentum atque avios urbemque Fidenam, hi Collatinas imponent montibus arces, Pometios castrumque invii Bolamque Coramque. Haec tum nomina erunt, nunc sunt sine nomine terrae. Quin et avo comitem Mavortius addet Romulus Assaraci, quem sanguinis Ilia mater educet. Videne ut geminae stant vertice cristae, et pater ipse suo superum iam signat honore. In huius nata auspiciis illa inclita Roma imperium terris animos aequabit Olympo, septemque una sibi muro circumdabit arces, felix prole virum, qualis per Cynthia mater invehitur curru Phrygias turrita per urbes. Laeta deum partu centum complexa nepotes. Omnis caelicolas, omnis super alta tenentis. Huc geminas nunc flecte acies, hanc aspice gentem Romanosque tuos. Hi Caesar et omnis Iuli progenies, magnum caeli ventura sub axem. Hic vir hic est, tibi quem promitti saepius audis, Augustus Caesar divi genus, aurea condet saecula, qui rursus Latio regnata per arva Saturno quondam. Superet Garamantas et Indos proferet imperium, iacet extra sidera tellus, extra anni solisque vias. ubi caelifer Atlāns saxum rōtor equet, stēllīs ārdentibus aptum. Huius in adventum iam nunc et Caspia rēgna respōnsīs horrent dīvum, et Maeōtia tellūs, et septemgeminī turbant trepida ōstia Nīlī. Nec vērum Alcīdēs tantum tellūris obīvit, fīxerit aeripedem cervam licet, aut Erymanthī pācārit nemora et Lernam tremefēcerit arcū. Neque pampinīs victor iuga flectit habēnīs, līber agēns celsō Nȳsae dē vertice tigrīs. Et dubitāmus adhūc virtūtem extendere factīs, aut metus Ausonia prohibet cōnsistere terrā. Quis procul ille autem rāmīs īnsignis olīvae sacra ferēns, nōscō crīnīs incānaque menta rēgis Rōmānī, prīmam cui lēgibus urbem fundābit, Curibus parvīs et paupere terrā missus in imperium magnum? Cui deinde subībit ōtia, quī rumpet patriae residēsque movēbit Tullus in arma virōs, et iam dēsuēta triumphīs agmina? Quem iuxtā sequitur iactantior Ancus, nunc quoque iam nimium gaudēns populāribus aurīs. Vīs et Tarquiniōs rēgēs animamque superbam ultōris Brūtī fascēsque vidēre receptōs? Cōnsulis imperium et prīmus saevāsque secūrīs accipiet, nātōsque pater nova bella moventīs ad poenam pulchrā prō lībertāte vocābit, īnfēlīx utcumque ferent ea facta minōrēs. Vincet amor patriae laudumque immēnsa cupīdō. Quīn deciōs trūsōsque procul saevamque secūrī aspicere Torquātum et referentem signa Camillum. Illī autem, paribus quās fulgere cernis in armīs, concordēs animae nunc et dum nocte premuntur, heu quantum inter sē bellum, sī lūmina vītae atticerint, quantās aciēs strāgemque ciēbunt aggeribus socer Alpīnīs atque arce Monoecī dēscendēns, gener adversīs īnstrūctus Eōīs. Nē, puerī, nē tanta animīs adsuēscite bella, neu patriae validās in vīscera vertite vīrīs. Tūque prior, tū parce genus quī dūcis Olympō, prōice tēla manū sanguis meus. Ille triumphāta Capitōlia et alta Corinthō victor aget currum, caesīs īnsignis Achīvīs. Ēruet ille Argos Agamemnoniāsque Mycēnās ipsum quae Aeacidin genus armipotentis Achilli ultus ab os Troiae templa et temere ata Minervae. Questī magna Catō tacita autī quos relinquat, quis Gracchī genus aut geminōs tū fulmina bellī Scīpiadās, clādem Libyae parvōque potentem fabricium, vultī sulcōs Serrāne serentem. Quō fessum rapitis Fabiī? Tūne maximus ille es, ūnus quī nōbīs cūnctandō restituis rem? Excūdent aliī spīrantia mollius aera, crēdō equidem vīvōs dūcentem ē marmore voltūs. Ōrābunt causās melius, caelīque meātūs dēscrībent radium et surgentia sīdera dīcent. Tū regere imperiō populōs Rōmāne mementō, haec tibi erunt artēs, pācīque impōnere mōrem, parcere subiectīs et dēbellāre superbōs. Sīc pater Anchīsēs, atque haec mīrantibus addit: Aspice ut īnsignis spoliīs Mārcellus opīmīs ingreditur, victorque virō superēminet omnīs. Hic rem Rōmānam magnō turbante tumultū sistet eques, sternet Poenōs Gallumque rebellem, tertiaque arma patriī suspendet captā Quirīnō. Atque huic Aenēās ūna namque īre vidēbat ēgregium fōrma iuvenem et fulgentibus armīs, sed frōns laeta pāruit dēiectō lūmina voltū. Quis, pater, ille virum quī sīc comitātur euntem? Fīlius anne aliquis magnā dē stirpe nepōtum? Quī strepitus circā comitum, quantum īnstar in ipsō! Sed nox ātra caput trīstī circumvolat umbrā. Tum pater Anchīsēs lacrimīs ingressus obortīs vognātim ingentem lūctum, nē quaerētōrum ostendent terrīs hunc tantum fāta neque ultrā esse sinent. Nimium vōbīs Rōmāna propāgō, vīsa potēns superī propria haec sī dōna fuissent. Quantōs ille virum magnam Ābortis ad urbem campus aget gemitūs, vel quae, Tiberīne, vidēbis fūnera, cum tumulum praeterlābēre recentem. Nec puer Īliaca quisquam dē gente Latīnōs in tantum spē tollet avōs, nec Rōmula quondam ūllō sē tantum tellūs iactābit alumnō. Heu pietās, heu prīsca fidēs invictaque bellō dextera, nōn illī sē quisquam impūne tulisset obvius armātō, seu cum pedis īret in hostem, seu spūmantis equī foderet calcāribus armōs. Heu miserande puer, sīquā fāta aspera rumpās, tū Mārcellus eris, manibus state līlia plēnīs, purpureō spargam flōrēs, animamque nepōtis hīs alta cumulem dōnīs, et fungere inānī mūnera. Sīc tōtā passim rēgēlōne vagantur ārīs in campīs lātīs atque omnia lūstrant. Quae postquam Anchīsēs nātum per singula dūxit incenditque animum fāmae venientis amōre, ex in bella virō memorat quae deinde gerenda, Laurentīsque docet populōs urbemque Latīnī, et quōquemque modo fugiatque feratque labōrem. Sunt geminae somnī portae, quārum altera fertur cornea, quā vērīs facilis datur exitus umbrīs, altera candentī perfecta nitēns elephantō, sed falsum ad caelum mittunt īnsomnia Mānēs. Hīs ubi tum nātum Anchīsēs ūnāque Sibyllam prōsequitur dictīs, portāque ēmittit eburnā, ille viam secat ad nāvīs sociōsque revīsit. Tum sē ad Cāiētae rēctō fert lītore portum. Ancora dē prōrā iacitur, stant lītore puppēs.